Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTube saya, Bella HD. Nah, pada kesempatan kali ini aku akan berbagi tips dan info untuk kalian semua mengenai cara menyembuhkan batuk berdahak dan sakit tenggorokan. Di sini ya sudah saya siapkan bahan-bahannya. Yang pertama adalah bawang merah, kita gunakan 1 siung saja ya. Kemudian jeruk nipis atau kalian bisa menggunakan jeruk lemon. Obat alami batuk berdahak dan sakit tenggorokan dapat dibuat sendiri di rumah dengan memanfaatkan berbagai bahan yang ada di dapur. Cara membuatnya pun cukup mudah sehingga Anda bisa menjadikannya sebagai pertolongan pertama untuk mengatasi batuk berdahak dan sakit tenggorokan yang Anda derita. Batuk berdahak dan sakit tenggorokan bisa disebabkan oleh berbagai hal, salah satunya adalah radang tenggorokan. Meski kondisi ini umumnya akan mereda dengan sendirinya dalam kurun waktu beberapa hari, ketidaknyamanan yang ditimbulkan bisa terasa begitu mengganggu. Untuk mengatasinya, Anda bisa mengkonsumsi obat alami sakit tenggorokan dan batuk berdahak yang bisa Anda buat di rumah. Gejala sakit tenggorokan seperti sakit saat menelan dan tenggorokan terasa kering atau gatal dapat diatasi dengan obat alami sakit tenggorokan. Jadi langkah selanjutnya ya, kita akan meracik kedua bahan ini. Jadi kita akan kupas terlebih dahulu bawang merahnya. Jadi kita gunakan bawang merah 1 siung saja ya. Setelah bersih kemudian dipotong kecil-kecil. Jadi kita potong-potong kecil-kecil. Seperti ini ya. Setelah itu kita tambahkan dengan potongan jeruk nipis. Kemudian diseduh dengan air hangat. Jadi diseduh dengan air hangat ya, seperti ini. Setelah itu diaduk. Jadi setelah diaduk seperti ini, kita diamkan dulu sampai hangat kuku. Jadi setelah hangat kuku ya, kemudian minum. Jadi ramuan ini ya diminum 1 kali dalam sehari, yaitu pada malam hari sebelum tidur. Dan diminum sampai batuk berdahak dan sakit tenggorokannya betul-betul sembuh. Jadi cuma diminum ya guys ya, 1 kali dalam sehari dan rutin diminum sampai batuk berdahak dan sakit tenggorokannya betul-betul sudah sembuh. Oke, jadi nggak ada salahnya untuk mencoba menggunakan atau mencoba meminum ramuan ini pada saat Anda mengalami batuk berdahak dan sakit tenggorokan. Ini sangat ampuh untuk menyembuhkannya ya. Oke, selamat mencoba, semoga bermanfaat. Dan tak lupa saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan nantikan video kami selanjutnya. Wassalam.